بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يسر ولا تعسر، منك العون يا معين. Таханлера вай дарс, الدرس 27, 27-гӀа дарс ду вай. ТӀаккха вай дийца долийнарг, вай дийцинарг, мади фиӀлан иӀраб далар дийцина вай, мудориӀ фиӀлан иӀраб далар дийцина вай, хӀинца вай дуьйцур дерг نموذج إعراب فعل الأمر. Амар фиӀлан иӀраб далари кеп юьйцуш ю вай. Намузаж кеп ю шуна, образец олу. И муха иӀраб дала деза аьлла, цунах лаьцна дуьйцуш ду вай. ТӀаккха дуьххьалера дош ифӀал, фиӀл амар ду-кх иза. ИфӀал аьлчи, цуьнан иӀраб муха хир ду? فعل أمر, амар фиӀл ю иза, مبني على السكون, сукун тӀехь мабни ю иза. Цуьнан чаккхенгахь долу сукун тӀехь мабни ю иза, мабни бохург хийцалуш яц иза. وفاعله, цуьнан фаӀил, ضمير مستتر, чухьулъелла дамир ю, وجوبا, важиб долуш. И дамир, чухьулъелла йолуш йолу дамир ю боху цуьнан фаӀил, оцу ифӀал бохучун. تقديره, и лоруш ду أنت. أنت ду иза. Ткъа хӀинца оцу меттехь ифӀал аьлчи, цуьнан дамир أنت ю, а и чухьулъялар важиб бохург хӀун ду аьлчи, и أنت бохуш йолу дамир фаӀилан метта хьагучуяккха мегаш дац. Масала, вай ифӀал زيد ца олу. افعل زيد. ХӀинца вай افعل аьллачу хенахь, оцу чохь أنت аьлчи, фаӀил ву-кх иза. Оцу أنت-й метта Зайд хьагучу ца воккху вай. افعل, масала, Зайд, я افعل أحمد, افعل محمد аьлла, оцу أنت-й метта дамир, исам гучу ца йоккху, важиб бохург и ду. Масала, كتب, كتب бохучохь هو дамир ю, а и هو дамир важиб яц. И важиб йоций муха хаьа вайна? Масала, كتب аьлча, هو фаӀил хилчи, цуьнан метта вай исам хьаялийчи, كتب محمد хуьлу. Мухьаммадс яздина. ХӀинца оцу чохь هو да дац. Ахь Мухьаммад дӀаваьккхичи, цо яздина боху маьӀна ду, он написал. Ахьа, масала, كتب أحمد аьлчи, Ахьмадс яздина. ХӀинца оцу чохь йолу كتب бохучохь йолу هو дамир, иза вай гучуяьккхина. И гучуяккха магарх тера, хӀара хӀокхахь иштта гучуяккха ца мега бохург ду и важиб бохург. Мухьаммад, кхийтина? افعلا. فعل أمر, амар фиӀл ю, مبني, мабни ю иза, على حذف النون, цуьнан нун дӀадаккхарехь. ХӀокхунна нун дӀадаккхарехьа, افعلان бохуш долу и нун дӀадаккхарехьа, иза мабни ю боху и нун дӀадаккхарна тӀехь. لأنه ملحق بأفعال الخمسة. Иза мулхьакъ йолу дела, пхи фиӀлан тӀекхиийна йолу дела. Оцу пхи фиӀланх и йолу дела, хӀара йолуш ерг, افعلا бохуш ерг, иза мабни ю على حذف النون, нун дӀадаккхарна тӀехь. ТӀаккха, والألف للاثنين, цуьнан шинна тӀенисвеш волу алиф, двойственный алиф, ضمير متصل, хотталуш йолу дамир ю иза. Хотталуш бохург хӀун ду? ХӀара алиф ша цхьаъ хьаян мегаш дац. ХӀинца هو бохуш йолу дамир мунфасил яра вай, и ша цхьаъ хьаяло мега вайна. هو محمد олу вай. ТӀаккха и цунах и муттасил яц. А алиф отдельно ша цхьаъ хьадало мегаш дац. Цундела и бохург ду иза дамир муттасил бохург. مبني على السكون, сукун тӀехь мабни ду и алиф. ТӀаккха في محل رفع فاعل. Иза في محل رفع, рафӀ метта ду иза, фаӀил ву иза. Цул тӀаьхьа уфӀулу или ифӀалу. فعل أمر, амр фиӀл ю, مبني على حذف النون, нун дӀадаккхарна тӀехь мабни ю иза, لأنه ملحق بالأفعال الخمسة, иза пхи фиӀлан юкъара йолу дела. Оцу пхи фиӀланх мулхьакъ йина йолу дела, царна тӀекхиийна йолу дела, и нун дӀадаккхарна тӀехь мабни ю иза. ИфӀалу бохуш йолу. وواو الجماعة, дукхаллин терехь долуш долу вов, ضمير, дамир ю иза, и вов. ЦӀера меттош ду-кх и вов. متصل, хотталуш ду иза. Хотталуш бохург хӀун ду? Ша цхьаъ хьада йиш яц иза. ХӀинца цунна оцу меттехь дукхаберш муха кхета? И вов хӀа оцу ламан тӀекхетта, и муттасил ду, цундела хоттаделла боху маьӀна, цунах иштта кхетам бац. Муттасил бохург хӀун ду? И вов цхьана дешах хоьттича бен ша хьада йиш яц иза. Ша цхьаъ хила йиш яц. Вай шуна гойтур дара, шу маркер елхьара до яздина гойтур яра, цундела и ца хиларна, иштта аьлла Ӏийр ду вай. ضمير متصل, хотталуш йолу дамир ю иза. Ша хьая мегаш дац цунна. مبني على السكون, сукун тӀехь мабни ду иза, في محل رفع, махьаллехь рафӀ ду цуьнан, рафӀ метта ю иза, фаӀил ву иза. РафӀ исам юй, цунна метта ю и боху маьӀна ду шуна. والألف للتفريق, а алиф юкъ къастийна ду. И бохург хӀун ду? И вов жамаӀат дуй хоуьйтуш. ХӀинца хӀокху меттехь ифӀалу аьлчи, оцу долуш долу алифу и вов жамаӀат дуй хоуьйтуш ду. И ду и бохург. للتفريق бохург. Цул тӀаьхьа ифӀали. فعل أمر, амр фиӀл ю. مبني على حذف النون, нун дӀадаккхарна тӀехь мабни ю иза. لأنه ملحق بالأفعال الخمسة, иза пхи фиӀлан тӀекхиийна йолу дела. ИӀраб даларехь оцу пхи фиӀланах ю иза. А царна тӀекхиийна. وياء المخاطبة, а мухотабат я, шолгӀа юьхь гойтуш долу я, и я ду-кх иза. ضمير متصل, хотталуш йолу дамир ю иза. مبني, хийцалуш яц иза, على السكون, сукун тӀехь. في محل رفع, цуьнан меттиг рафӀ метта ю иза, махьаллехь рафӀ ду цуьнан, فاعل, фаӀил ву иза. Я мухотаба фаӀил ву. ФаӀил мила ву? И болх бинарг. Оцу фиӀлан чохь болу болх бинарг иза фаӀил ву. ХӀинца тӀаьххьалера иӀраб. افعلن. فعل أمر, амр фиӀл ю. مبني على السكون, сукун тӀехь мабни ю иза. لاتصاله بنون النسوة, зударийн класс долуш долу нун хоттадалар бахьана долуш. И нун, оцу меттехь оцу нунах нуну нисват олу. И нун нисват цунах хоттадалар бахьана долуша сукун тӀехь мабни ю иза. Цул тӀаьхьа, ونون النسوة, и зударийн класс долуш долу нун, женского рода долуш долу нун, ضمير متصل, хотталуш йолу дамир ю, хотталуш, слитно йолу местоимение ю иза, مبني على الفتح, фатхьай тӀехь мабни ю иза, фатхьай тӀехь хийцалуш яц, хӀинца оцу нун тӀехь йолуш йолу фатхьа, и фатхьа дӀа а яьлла хийцалуш яц иза. Оцу тӀехь лаьтташ ду иза боху маьӀна ду иза. في محل رفع, махьаллехь рафӀ ду цуьнан, рафӀ метта ю иза, فاعل, фаӀил ву иза. والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك. أشهد أن لا إله إلا أنت. أستغفرك وأتوب إليك.